Adu dagiti residente iti Pangasinan nang midayaw iti zero billing policy ti gobyerno iti maysa pagagasan iti nasao a probinsya. Sigun kadagiti pasyente awan ti binayadan da iti pannakaospital da gapo iti tulong ti gobyerno. Ada report ni PTV UC intern Nicole Cordero. Impanakal ti maysa nga ina ti zero billing a programa ti nasyonal a gobyerno gaputa na binipsyoan daytoy iti panaka-ospital na iti Conrado Estrella Regional Medical and Trauma Center. Nagpasngay iti triplets nga awan ti binayada na iti pag-agasan. Dinayaw na met ti panang asikaso dagiti hospital staff ken kuana idi nagpasngay agingga a nagpaimbag. Nasa around 500,000 yung bill namin pero wala kaming binayaran. Maraming salamat po kay Secretary Conrado Estrella dahil kung wala tong hospital na to, hindi ko na alam kung saan ako pupunta kasi. Manipod iti libre a laboratorio ken pannakaasikaso, imbida na ti serbisyo dagiti mang agas ken nurses karaman dagiti staff ti ospital kadakwada. Saan damet a narigatan iti pannakaiproseso ti dokumento da. Imbida met ni Nanay Ning ti serbisyo ti ospital iti panakataming ti matana ken panakailibre na iti babayadan iti ospital a programa ti gobyerno. Masaya po ako kasi maganda po sa akin, mag-asikaso, mga mabait nila, libre lahat. Dagitoy nga istorya ti sumagmamano a pamanagnak ti gagar ti gobyerno a makipaay iti serbisyo publiko ken libre a babayadan iti pag-agasan babaan iti zero billing policy. Nicole Cordero para iti Pagilian.